Umushikiranganje w'umutekano hamwe n'iterambere ry'amakomine aherutse kumenyesha yuko kugabisha mbere abariko barasohora amatangazo berekana utwo tunenge aho bitagenze neza, anabibutsa yuko bashobora gukurikiranwa n'amategeko kuko batabishikirije abajejwe kubiraba. Ubwo ganya kubahwa mukuru w'igihugu ntibisa no gukubita umwana ugacumubuza kurira. Ijambo ngo gukubita umwana ugacumubuza kurira ninde yakubiswe? Icambe abene gihugu berekanye aho bahagaze baba gukubise nababwiye nawe wari wewe ntubuze babiri wakunda mugabo atoye umwe none ujya wundi waramukubise. Reka nituze turatahura ngo gukubita umwana ninde yakubiswe. Hanyuma rero naganda kubwire burya ibintu bijanye n'amahoro n'umutekano ururimi nico kiri gihimba c'umubiri kiri cambere kibaho. Ururimi ruraturira nk'umuntu yambitse bari igihugu akacambika ibara ariko arondera kugumura abantu ababesha kubera iki uwo muntu atavuga ati ahanaka. Je ndakubwira hariho umwe nyene muri abo bariko baridoga twavuganye neza aca ndamubwira nti mbwira ahantu hamwe kugira tugende kuraba neza ivyabaye. Ntereka ntibigwengere tubigira namubwiye ko nyene tukoteyo murazi ko tuvugana je na bose ni ingere tubigenza duca duhamagara abamandateri bose baserukiye abitoje duhamagara abo observateur bose bari bahari duce duhamagara abo muri sene hanyuma wewe uvuge ingere vyagenze nabo batubwire twumva ukuri aho kuri. Ngo ndakubwije ukuri ngo usanga ari kuja kunjana mu bene gihugu ngo sinshobora kuvyubaka ukivyo. None uri kuvuga ivyo udashobora kwemanga imbere y'abantu kuko uri kwivugira ku maradiyo urumva ko nkuba bari kwaraturira gusa kugira ngo avuge kuvuga ngo abantu bagumuke niko bavyita ikinyoma. Genda urabe no mu gitabo cy'amategeko kubeshera igihugu ubugumuye abantu nico gituma ntibamubujije kuvuga bamubwiye bati bizane kuko ugasanga uri kurabesha uzobugumuye abantu. Igitabo cy'amategeko kirahana. Reka demokrasi ntibisigura impunite. Demokrasi ni igihugu gishingiye ku mategeko. Umuntu wese arenza amategeko arahanwa. N'uwo muntu rero aja kubesha akabesha igihugu kugira kigumure amategeko ariho aramuhana. Rero ntawubabujije kuvuga amahinyo babonye. Mbega none kuvugira ku radio ni kuri sentare kubera iki nimbere yuko atangaza je twavuga ngabonene ndavugira nti wowe usaga ufise ukuri kuzane ukuvuge muga kugenda gutangaza ugasanga ari kinyoma naho uzogira gute. Nkubu dufate wewe nyene nk'umuntu yogenda ku radio akavuga ko yejeje kwica umuntu ati naka ahejeje kwica umuntu ahanaka mugaca muhura n'abantu gwe wawe ndahejeje kwica umuntu agaca kuboha ubwo nyene uraboshwe. Jewe nisho umuntu ahubwo nabagukubita bati muraraba neza ntave yicundi. Erega hari ibintu abantu bakora mu tuntu duto ukamenga ngo nukubera yandero ya kera bavuga ngo utabeshe ntasumira umwana. Ivyo bintu izo ni inyigisho mbi z'abantu basha gusambura Burundi ngo utabeshe ntasumira umwana umwana wundi imba guhisha ivu ngo utabara na mukeba ntakubita urugohe n'ibintu mwene ivyo vyononye igihugu cy'u Burundi. Rero guhuguza ni bibi. Murumva nk'ubu je ndabwiye nk'umuntu we yikomine warabuze n'umuntu ushira kuri liste iyi province ntiwitoje mbwira ingero za kuva ko hibwe wararungitse inderetsi yakurerekera iki kutitoje. Mbwira umuntu yabuze n'uwo yizera je ndazi umwe yarondeye umuntu ariko arondera ati ndondera abone ushira kuri liste yamusavye miliyoni 50 ati je mpaye miliyoni 50 ati no kwemera ko ushira kuri liste acarita kandi yari uwo mu muryango iwe ndamubuzi none ko no kubwira ati nogenda kamuzana akabicabona. None mbwira umuntu n'inzu yiwe itamutoye. Je ndibuka mu matora yo mu 2020 sikure ni muri iyo komine Giheta hariho umugambwe wagiye kwitoza hanyuma baronka amajwi 3
mugabo ari muri komite y'umugambwe gusa bonyene bari 8 hanyuma bacagira inama bati bwira none ko turosa 3 ni bandi batatoye umwe ati je ndetse natoye uwo ati ndetse natoye bamwe batatu bagahinduka 8 kandi amajwi 3 burya rero ikintu kijanye n'amatora abantu ndio bamenye ko ari sokre mbega ni kuki twidoga amatora yo batora mu mpisho ko mutavuga abariko bakinira igikombe bobo unabona n'umukinyi yagukiniye nabi muramukubita ngo ndibo bankiniye nabi mugabo yakinye nabi yagukiniye nabatuma igitmutsindwa mu matora hoho ni mwibanga mbega ko muriko muravuga mbega tufate muri Eklezia Katolika ariyo demokrasi cyane ntayiri ntibaheruka gutora papa yatowe mu majwi angahe hitoje bangahe muga ni demokrasi baratora ko atanumwe arabakondana ngo nta matora mwagize ko bakugatavuga ngo nta matora mwagize ntituvyemera oyavuga hitoje bangahe uwatowe yatowe ku majwi angahe tuvuga kuri none si demokrasi ni demokrasi amakunga ashobora kwiyamiriza papa ngo ntiyatowe yaratowe mu mugambwe hagati mu mugambwe muri wonyene mu gutora umukandida nta matora bakora none ni demokrasi si demokrasi mu mugambwe hagati hari imigambwe myinshi muravuga mutabakandida ni bande twebwe mu gutora umukandida burya ntimugire ngo abari umukandida umwe cyangwa babiri cyangwa batatu ni benshi mugabo hatogwamwo umwe kandi umwe acabuwa bose uzubona bagiye bati nuyu twese umugambwe nuyu tweme none abarundi bobo ntibashobora gutora umugambwe umwe bagacavuga bati twebwe umugambwe twemeye nuyu komenga ni ntama yuri inzu mugabo birahimbaye kandi ni nakajya ko kwigisha abanyepolitike erega abanyepolitike je nasanze batazi kugira na propaganda nari umuntu wabwiye ngo nzobakira ngo ibarabara amahera ko taberetse uzo yakuba mbwira ingene wovuga ngo uzokwaka ibarabara uri kuvuga ngo ndashigikiye abagira fraude none ko bararajyubakwa n'amahera ava mu gihe cya leta nayo akabava mu mataxi n'amakori ukabuzi ko abantu badakoze ntibazoshobora kubatega amataxi n'amakori murumva abantu bazo bamenye iyo uri kuraronderera kazoza igihugu ntuvuga ngo zokubaka amashuri uravuga uti dushaka igihugu kimeze uku tuzobishika gute tuvuze tuti tujya tugwanye ubukene tuzoshika gute twese nitwava hasi tugakora none jewe umukuru w'igihugu nzoca mva hasi je kurimi wawe tuzova hasi nawe uzokora mwarabonye hari komine nabonye yatoye se defudede 99% itora na 20% ntayo mwabonye hari komine yatoye 99% se defudede itahora yitora n'ibice 20% kubera iki yaramaze kubona imbona kazoza irimwo irabona ibiriko birakogwa umwe arabona ati mvuye hangeza none ntora uwusubiza inyuma cyane ntora uwo tujana abantu nibazi baramenya tuze turaca ubwenge ingene abantu barondera amanota umuntu yicariye ibujumbura uno munsi azohengera hageze amatora acaza rero atawe gusororera abantu urabona ndi wanye umurazi ko vuka nindakubwiye ko bazozinwa ntibazogutora kandi ntuzovuge ngo banyivye ngo bari bantwenge je ndaza ahantu umugambwe wose ushitseho baba bafise inkofero yaho kugira ubashorere karibu gaca ubagura usorora ukabashorera ugiye ubundi mugambuje iyindi nkofero none hageze gutora abatorate ucuvuga ngo je ngo baranyivye amajwi ngo kuko je narangiye bari bambaye inkofero yanje no tuba abantu bari clear